9h13, 11h13 ita remata. Tanba iha deliberasoens. Ne'ebé tuirmai, ha'u fó kedas deklarasaun polítika ba bankada da Fretilin. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia bondia ba ita-boot ho komponente da meza. Aleinde señór Vise-Ministru la iha ne'e, ninia tékniku sira iha. Kolega deputadu no deputada sira hotu, povu doben Timor-Leste, Maubere no Buibere, i saudasoens revolusionáriu. Ohin bankada Fretilin hakarak lori ita-nia atensaun atu haree efeitu husi konflitu iha Médiu Oriente durante funu entre Estadus Unidus no Israel hasoru Iraun, ne'ebé poténsia boot sei lori konsekuénsia ekonomia ba Timor-Leste. Funu ida-ne'e, aleinde ke lori krize umanidade ba povu sivíl sira ne'ebé hamate feto no labarik sira barak iha zona konflitu, maibé funu ida-ne'e mós lori efeitu boot ba ekonomia mundiál nian, liuhusi hasa'e folin komoditi importante sira, hanesan ai-han, kombustivel, kria volatilidade ida maka'as iha merkadu finanseira, no paraliza movimentu bens e servisu husi rejiaun ida ba rejiaun seluk. Daudaun ne'e konfrontasaun militár la akontese de'it iha área terrestre ka aéreu Iraun no Israel nian, maibé mós okupa ona ba rota lojístiku iha Estreitu Hormuz no Oseanu Índiku, ne'ebé durante ne'e serve hanesan rota mais movimentada ba ró sira ne'ebé tula bens servisu husi rejiaun ida ba rejiaun seluk. Ita hotu hatene katak, depois de atake Israel no Estadus Unidus nian hasoru Iraun, autoridade Teheran hahú taka movimentu ró tanker nian iha Estreitu Hormuz, ne'ebé durante ne'e sai pontu ba movimentasaun mais ou menus 20% husi nesesidade globál ba petróleu no gás nian. Rai sira hanesan Timor-Leste, ne'ebé nia ekonomia no povu depende maka'as ba iha importasaun bens servisu husi rai seluk, sei enfrenta problema menus ai-han, menus kombustivel, no mós menus sasán nesesidade primária sira. Tuir relatóriu merkadoria esterna nian iha tinan 2024, Timor-Leste importa sasán sira husi rai-liur ho valór 954 milhões de dólar amerikanu, no husi valór ne'e ita importa kombustivel no produtu minerál sira ho valór 198 milhões de dólar amerikanu. Nune'e mós ita importa foos ho valór 95 milhões dólar amerikanu, ne'ebé husi Índia de'it ita importa ho valór 39,5 milhões de dólar. Ne'ebé nia rota distribuisaun nian ne'e sempre atravesa hela Oseanu Índiku. Ne'ebé daudaun ne'e sai tiha ona zona foun ba konfrontasaun militár nian. Tanba ne'e, Fretilin haree katak bainhira zona Oseanu Índiku ne'e kontinua sai área konflitu, maka produtu sira-ne'e dala ruma sei labele tama mai ita-nia rai. No karik kontinua mai iha dalan seluk, mak folin foos Índia, ida-ne'e posivelmente sei fa'an ho folin ida ne'ebé karun, liu kompara ho folin sira antes funu iha Médiu Oriente akontese. Ba seguransa enerjétika nian, Fretilin hakarak alerta ba públiku katak, durante ne'e ita-nia rezerva enerjétika iha rai-laran ne'e besik kontrola husi kompañia privadu sira, duké kontrola husi ita-nia kompañia estatál, hanesan Timor GEP EP. Tanba, nonu governu prefere entrega liu kompeténsia ida-ne'e ba fali kompañia favoritu ne'ebé besik liu ho líder polítiku balu. Konsekuénsia husi entrega soberania enerjétika ba kompañia privadu ne'e halo tiha ona Estadu rasik besik la iha podér atu asegura ninia polítika ba soberania enerjétika ka disponibilidade kombustivel ba ita-nia sidadaun no uzu sira ba sentrál elétrika hanesan Betano no Hera, inklui ba veíkulu Estadu sira-nian durante ne'e. Tuir relatóriu merkadoria esterna nian katak iha tinan 2024, Timor-Leste importa kombustivel sira husi Indonézia, Singapura, Xina no Japaun, ne'ebé rai sira-ne'e ninia refinaria sira depende liu 60% mina matak husi Médiu Oriente. Hanesan mós Japaun rasik depende besik 90%. Foin lalais ne'e, governu Indonézia dehan katak sira-nia rezerva kombustivel ne'ebé sira iha só bele dura de'it ba loron 20. Enkuantu Japaun ninia rezerva atuál bele dura ba fulan ida ho balu, no Xina ba fulan rua ho balu. Karik rai sira ne'ebé ita depende de'it sira-nia reziliénsia la iha fulan rua nia laran, maka posivelmente Timor-Leste nia reziliénsia ne'e labele dura liu ba semana rua ka tolu. Ba ai-han sira, hanesan foos no produtu sereál sira, Timor-Leste mós depende maka'as ba iha importasaun husi rai-liur nian. Ida-ne'e akontese mós tanba ita seidauk atinje soberania alimentár durante ne'e. Buat ne'e mosu tanba nonu governu ida-ne'e besik la iha polítika atu motiva ita-nia produtór sira iha rai-laran atu prodús. Maibé, nonu governu prefere liu atu fó subsídiu ba kompañia privadu sira atu importa foos husi rai seluk ba konsumu doméstiku nian. Hanesan akontese iha tinan 2023 liubá. Fretilin hakarak, Fretilin haree katak polítika subsídiu kompañia sira ne'ebé komesa mosu iha 2023 ne'e, finalmente halo bokur de'it kompañia sira, duké fó motivasaun ba ita-nia produtór lokál sira atu prodús. Distintus sira no povu maubere tomak. Daudaun ne'e ita hotu akompaña hela katak funu iha Médiu Oriente ne'e besik la hatene to'o bainhira mak bele hotu. Tanba Iraun, Israel no Estadus Unidus kontinua provoka malu no la iha sinál katak sei iha redusaun konflitu iha tempu besik nia laran. Fretilin haree katak karik cessar-fogo ne'ebé la akontese lalais, maka Timor-Leste hanesan rai ida ne'ebé depende tebes ba importasaun sasán nesesidade báziku sira-nian, sei enfrenta menus rezerva kombustivel, menus rezerva ai-han, no mós menus produtu sira seluk iha tempu besik nia laran. Nune'e iha biban ida-ne'e, Fretilin hakarak husu ba nonu governu atu esplika took ba ita-nia povu sira kona-ba oinsá governu ida-ne'e nia planu emerjénsia no mitigasaun hodi hasoru krize ida-ne'e. No oinsá governu bele asegura atu labele iha presu ida ne'ebé aas ba kombustivel iha Timor-Leste, karik eskalasaun ba tensaun iha Médiu Oriente kontinua sai piór liután. Fretilin preokupa tebes ba asuntu ida-ne'e tanba kuandu folin kombustivel aumenta, sasán no komoditi seluk mós automatikamente sei hetan efeitu diretamente. Folin sasán ne'ebé karun no sei fó todan liu ba povu sira ne'ebé kiak, ka sira ne'ebé ho rendimentu ki'ik. Ita-nia oan sira ne'ebé depende tebes ba mikrolet sira bainhira atu ba eskola sei hetan mós implikasaun bainhira folin kombustivel aumenta ka la iha. Enkuantu ema riku sira, na'in no distribuidór kombustivel no foos sira sei halo osan husi konflitu ida-ne'e. Agora de'it postu kombustivel sira hahú ona aumenta presu ba sira-nia produtus. Maske ita hotu hatene katak produtu sira-ne'e mai husi estok antigu nian, ne'ebé tama nanis ona iha Timor-Leste antes konflitu iha Médiu Oriente ne'e akontese. Inkapasidade husi governu hodi kontrola presu no disponibilidade sasán ne'e sei halo ita-nia povu sira, liuliu sira ne'ebé mak kiak ka moris ho rendimentu la regulár, hetan sofre maka'as. Dala ida tan, bankada Fretilin hakarak husu ba nonu governu atu esplika ba povu ida-ne'e kona-ba ninia estratéjia hodi asegura ai-han, asegura enerjia no mós produtu nesesidade primária nian atu kontinua iha durante períodu konflitu iha Médiu Oriente, ka simplesmente ami hakarak husu. Primeiru, kombustivel ne'ebé ita iha daudaun ne'e nia uzu sei dura ba loron hira? Foos sira iha armazén kompañia distribuidór sira sei iha ba loron hira? Karik rezerva ne'e menus ona, sá polítika ne'ebé nonu governu sei halo atu asegura katak povu sei la hamlaha, ahi sei la mate, no povu nia movimentu la paradu? Ikusliu, ita-nia fundu petrolíferu ne'e hetan efeitu husi volatilidade iha merkadu finanseiru, no mós interkámbiu moeda nian iha ka lae? Mak ne'e de'it ami-nia deklarasaun ba loron ohin. Obrigadu barak, Señora Prezidente. De seguida, dou a palavra à bancada do KHUNTO.